האלט מען די גמרא דף צדיק עמוד א' אינגאנצן אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor, רבי יורי יחסן לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין ברבי יעקב עליו השלום, און לעילוי נשמת באבוב רב זכרונו לברכה, רבינו שלמה ברבינו בנציון עליו השלום. די גמרא גייט רעדן די איסור פון די גיד הנשה אין פארשידענע קדשים. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רבי חייא בר יוסף, לא שנו, די איסור פון גיד הנשה אז ס'גייט אן אפילו ביי קדשים, אלא נאר לגבי קדשים הנאכלין לגבי קדשים וואס מען קען עסן, למשל, החטאת און האשם וואס די כהנים קענען עסן, אדער השלמים וואס די בעל הבית גייט עסן. אבל קדשים שאינן נאכלין, קדשים וואס מען קיינער גייט נישט עסן, למשל, א קרבן עולה וואס גייט אינגאנצן אויף די מזבח, אין איסור גיד נוהג בהן, גייט נישט אן די איסור at all, גייט נישט אן די איסור פון די גיד הנשה at all. So ס'נישט קיין פראבלעם עס צו לייגן אויפן מזבח, מ'וועט זען באלד אין די גמרא וועגן דעם, ווייל די תורה האט אנגעווארנט על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה, אבער even though הקטרת המזבח הייסט אויכעט אביסל אזוי ווי אכילה, אבער עס איז נישט געזאגט געווארן אויף דעם לא יאכל המזבח, נאר דער מענטש זאל עס נישט עסן מילא נישט קיין פראבלעם צו לייגן אויפן מזבח. ורבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט אחד קדשים הנאכלין ואחד קדשים שאין נאכלין, סיי קדשים וואס מ'עסט סיי קדשים וואס מ'עסט נישט, איסור גיד נוהג בהן גייט יא אן די איסור פון די גיד הנשה. אמר רב פפא ולא פליגי, רבי חייא בר יוסף און רבי יוחנן קריגן זיך בכלל נישט מיט אים, זיי רעדן יעדע איינע וועגן א אנדערע subject. כאן ביי די דין פון רבי יוחנן רעדט מען וועגן להלקותו, צו באקומען מלקות פאר עסן גיד הנשה פון קדשים, וואס רבי יוחנן זאגט אז אפילו דער וואס עסט די גיד הנשה פון א עולה גייט אויך באקומען מלקות, ווייל די גיד הנשה, דער איסור האט חל געווען אפילו פאר ס'איז געווארן א קרבן עולה. עס הייסט חוץ פון דעם וואס ער גייט באקומען מלקות פאר עסן א עולה גייט ער באקומען פאר די גיד הנשה as well. און רבי חייא בר יוסף איז מודה מיט דעם אז טאמער גייט מען עס physically עסן גייט ער אויך באקומען מלקות. אבער כאן ביי די דין פון רבי חייא בר יוסף, להעלותו רעדט מען וועגן עס ארויפלייגן אויפן מזבח און פארברענען מיט די עולה, וואס רבי חייא בר יוסף זאגט, ס'איז נישטא קיין איסור גיד הנשה לגבי מקריב זיין אויפן מזבח, און מיט דעם איז רבי יוחנן אויך מודה ער גייט נישט באקומען קיין מלקות, so בפשטות איז עס אפילו נישט אסור at all, מלקות גייט מען זיכער נישט באקומען. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן, אמר רב פפא ולא פליגי, ס'איז נישטא קיין מחלוקת, נאר וואס דען די חילוק וועט זיין אזוי, כאן ביי די דין פון רבי חייא בר יוסף רעדט מען לחלצו, טאמער מען דארף עס ארויסנעמען פון די body פון די בהמה, די גיד הנשה, פאר מען לייגט עס אויפן מזבח, און ער זאגט, ס'איז נישטא קיין איסור ביי א עולה, און מען מוז עס נישט ארויסנעמען פאר מען לייגט עס אויפן מזבח, מען קען עס מקטיר זיין אפילו ווען די גיד איז נאך inside. וכאן די דין פון רבי יוחנן רעדט זיך וועגן להעלותו, ארויפצולייגן די גיד אויף די מזבח ווען מען האט עס ארויסגענומען, it was separated from the body, און ער זאגט, אה, האסט ארויסגענומען פון די body, איז דא עפעס א איסור ביי א עולה, מען טאר עס נישט לייגן אויפן מזבח, אלס א separate entity כדי מקטיר צו זיין. קומט אויס אז דא א גרויסע חילוק צווישן די צוויי וועגן. לויט די ערשטע וועג איז די גיד הנשה לגבי די מזבח נישט קיין שום פראבלעם בכל אופן שיהיה, ווייל עס שטייט נישט על כן לא יאכל המזבח. לויט די צווייטע וועג איז דא א פראבלעם אין די מזבח אבער נאר אויב ס'איז separated פון די rest פון די בהמה. ר' נחמן בר יצחק אמר להעלותו פליגי די מחלוקת איז צו מען מעג ארויפלייגן די גיד אויף די מזבח ווען ס'איז inside די ירך. רבי חייא בר יוסף זאגט אז ס'איז מותר, רבי יוחנן זאגט אז ס'איז אסור. לויט רבי יוחנן איז דא א חיוב, מ'מוז טון ניקור, מ'מוז עס ארויסנעמען פון די גוף פון די בהמה פאר מ'לייגט עס ארויף אויפן מזבח. נאר ר' נחמן בר יצחק גייט ברענגען א ראיה פון צוויי ברייתות אז ס'דא א מחלוקת תנאים צווישן רבי און די חכמים לגבי די דין פון גיד הנשה. די ראיה גייט גיין אין multiple steps, אנהייב גייט די גמרא ברענגען די חלקים פון די עולה וואס מען לייגט אויף די מזבח, אבער במשך הזמן גייט מען מאכן א U-turn און צוריק קומען צוריק צו גיד הנשה. אין ירושלים איז געווען איינער פון די זקנים פון די חשובי חשובי חסידי בעלזא, ער האט געהייסן רבי אהרן מרדכי רוטנער, געווען א גרויסע גאון, א גרויסע עובד השם, האט ער געזאגט אמאל אז בצעירותו ווען ער איז געווען א אינגערמאן פלעגט ער גריסן יעדע איד וואס ער האט געזען אויפן גאס, שבת פלעגט ער זאגן גוט שבת, אבער לעצטנס האט ער געטראפן אז אסאך יונגעלייט שפאצירן אין די גאס צוזאמען מיט זייער גיד הנשה, ממילא האט ער געסטאפט, עס פאסט אים נישט צו באגריסן איינער וואס walk ט מיט די ווייב. על כל פנים, שטייט אין א ברייתא, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די קרבן עולה, והקטיר הכהן את הכל המזבחה, די ווארט הכל איז מרבה עפעס מער, לרבות העצמות והגידין, די ביינער מיט די גידים, די veins און די אנדערע סארט זאכן, והקרניים און די הערנער, והטלפיים און די hooves, even though עס איז נישטא דארטן קיין פלייש, לייגט מען עס אויפן מזבח. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אפילו פרשו, אפילו טאמער זיי זענען געווארן separated פון די main חלק פון די בהמה, זאל מען עס אויכעט מקטיר זיין. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ועשית עולותיך הבשר והדם. דווקא די פלייש און די בלוט איז מען מקריב אויפן מזבח, די פלייש גייט מען מקטיר זיין, די בלוט גייט מען שפריצן, אבער די עצמות און די גידים, קרניים און טלפיים, גייט מען נישט מקטיר זיין. אי בשר ודם, אויב ס'וואלט נאר געשטאנען בשר ודם, יכול וואלט איך געוואלט מיינען, יחלוץ גידים ועצמות, מ'דארף אראפנעמען אלע די extra parts, די veins, די הערנער, די hooves דארף מען אוועקנעמען און separate ן פון די פלייש, ויעלה בשר לגבי מזבח, מ'זאל נאר ארויפלייגן די פלייש אויפן מזבח. תלמוד לומר שטייט אין פסוק והקטיר הכהן את הכל המזבחה, מען דארף יא לייגן די גידים און עצמות אויף די מזבח, so האבן א סתירה, which one is right? הא כיצד? וויאזוי גייט מען פארשטיין די צוויי פסוקים וואס זענען זיך סותר? מחוברין בשעת זיי זענען נאך אלץ connected צו די פלייש פון די עולה, יעלו לייגט מען עס אויפן מזבח. פרשו אז מען האט עס separated פון די פלייש, אפילו בראשו של מזבח, אפילו עס ליגט אויף די top פון די מזבח, ירדו דארף מען עס אראפנעמען און מען גייט עס נישט מקריב זיין. so ומאן תנא דשמעת ליה דאמר פרשו ירדו, ווער איז די תנא וואס האלט אז טאמער די ס'איז געווארן separated די גידים און די עצמות פון די פלייש, אפילו ס'איז אויף דעם מזבח מוז עס אראפקומען? רבי היא ס'גייט אזוי ווי רבי דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק והקטיר הכהן את הכל המזבחה, די הכל קומט מרבה זיין, לרבות העצמות והגידים והקרניים והטלפיים, ואפילו פרשו אפילו זיי זענען אראפ פון די מזבח פון די פלייש פון די קרבן, דארף מען עס נאך אלץ צוריק ארויפלייגן. so ס'דא א מחלוקת רש"י און תוספות, רש"י לערנט אפילו אויב ס'האט זיך אפגעשיידט פון די פלייש פאר ס'איז ארויף אויף די מזבח, גייט מען עס ארויפנעמען און מקטיר זיין אויפן מזבח. תוספות האלט ניין, only if it was separated אויף די מזבח דעמאלס וועט מען עס נאך מקטיר זיין, but טאמער ס'איז געווארן separated אונטן אויף די floor פאר ס'איז ארויף אויפן מזבח וועט מען עס נישט ארויפלייגן. דאן פרעגט די גמרא והא מה אני מקיים ועשית עולותיך הבשר והדם, למעשה אין פסוק שטייט הבשר והדם איז משמע נאר פלייש און בלוט, נישט די אנדערע חלקים, זאגט די גמרא כ'וועל זאגן ס'רעדט זיך בפוקעין ביי חלקים וואס פלאצן, אזוי ווי ווען מ'לאזט א איי צו לאנג אויפן פייער אן קיין וואסער, אדער אפילו מיט וואסער, eventually וועט עס פלאצן, אסאך מאל א שטיקעלע פלייש ס' burst פון די heat און ס'פאלט אראפ פון די מזבח. so די גמרא זאגט אין זבחים אז מ'לערנט ארויס מ'דארף פון א פסוק אז מ'דארף צוריק לייגן די שטיקעלעך פלייש וואס זענען אראפגעפאלן פון די מזבח וואס האבן געפלאצט כדי עס זאל ווערן אינגאנצן פארברענט. so לויט די תנא קמא פון די ברייתא ועשית עולותיך הבשר והדם זאגט, וועלכע חלקים דארף מען צוריק לייגן? דווקא בשר ודם וואס איז אראפגעפאלן וואס האט געפלאצט פון די מזבח, מה שאין כן די קרניים, גידים ועצמות, אפילו עס איז אראפגעגאנגען דארף מען עס נישט דארף מען עס נישט צוריק לייגן, די פסוק רעדט נישט וועגן ארויפלייגן originally, קומט אויס מיט איין זאך ממש צום סוף איז עס אנדערש ווי די אנדערע שטיקלעך פון פלייש, די פלייש אפילו עס איז ארויפגעגאנגען אויפן פייער, עס האט אראפגעפלאצט, דארף מען עס צוריק לייגן, מה שאין כן די עצמות וגידים, איינמאל עס האט געפלאצט, ס'איז שוין געווען אויבן, דארף מען עס נישט צוריק לייגן, אבער לייגן מכתחילה, די ערשטע מאל ארויף לייגן אויפן מזבח איז זיכער גייט מען יא לייגן די קרניים מיט טלפיים, אלע extra parts as well. לערן די פלאץ, this happens from time to time. הא כיצד, וויאזוי גייט מען מסביר זיין די פסוק, עקולי בשר אתה מחזיר, די שטיקלעך פלייש וואס זענען נאכנישט געווארן פארברענט דארפסטו צוריק לייגן כדי זאלן עס אינגאנצן פארברענען, אבער ואי אתה מחזיר עקולי גידים ועצמות, די חלקים פון די extra parts וואס זענען אראפגעפאלן דארף מען נישט צוריק לייגן טאמער ס'איז אראפגעדזשאמפט פון די מזבח. רבי אומר רבי זאגט כתוב אחד אומר והקטיר הכהן את הכל המזבחה. איין פסוק זאגט מ'זאל אלעס מקטיר זיין, ריבה מיט דעם האט מען מרבה געווען די גידים עצמות אז מ'זאל עס מקטיר זיין. וכתוב אחד אומר א צווייטע פסוק זאגט ועשית עולותיך הבשר והדם, מיעוט, דווקא בשר ודם, נישט די אנדערע parts. הא כיצד וויאזוי גייט מען פארשטיין ביידע פסוקים אז ביידע רעדן זיך וועגן לייגן די חלקים אויף די מזבח originally, אבער די גידים און עצמות גייט זיך ווענדן. מחוברין אויב זענען נאך connected צו די פלייש, יעלו גייט מען עס ארויף לייגן אויף די מזבח. פרשו איינמאל זענען געווארן separated פון די פלייש, אפילו בראש המזבח, אפילו די separation איז געשען אויף די מזבח, ירדו גייט מען עס אראפ נעמען. זעהן מיר אבער אז רבי האלט, די עצמות און גידים זענען געווארן separated פון די פלייש פון די קרבן, גייט מען נישט ארויף לייגן אויף די מזבח. לויט די חכמים גייט עס יא ארויף אויף די מזבח. זאגט רב נחמן בר יצחק, לאמיר פארשטיין די יסוד המחלוקת צווישן די חכמים און רבי, און ממילא גייט אויסקומען אז די מחלוקת ווענדט זיך אמת'דיג טאמער מ'איז מקטיר די גיד הנשה אדער נישט. so ורבנן, די חכמים וואס זענען מפרש די פסוק אז ס'איז מרבה אויך עצמות וגידים וואס זענען געווארן separated פון די פלייש, זיי האלטן מחוברין לא איצטריך קרא לרבויי אז ווען די פלייש און די גידים זענען connected אז מ'דארף עס לייגן אויף די מזבח, דאס איז פשוט, איך דארף עס, איך דארף נישט האבן קיין פסוק פאר דעם צו זאגן מ'גייט עס מקטיר זיין. וואס איז די מקור? מידי דהוה אראשה של עולה, אזוי ווי די קאפ פון א קרבן עולה לייגט מען אויפן מזבח, דאס שטייט בפירוש אין פסוק וערכו בני אהרן הכהנים את הנסכים את הראש ואת הפדר על העצים אשר על האש אשר על המזבח, איז משמע די קאפ גייט מען פארברענען גאנצערהייט און even though די bulk פון די קאפ איז א שטיק ביין, אונז האבן געלערנט אנהייב די צווייטע פרק פון מסכת חולין, די קאפ איז דא אזויפיל ביינער עד כדי כך אז מהאי טעמא האט די תורה געהייסן דער וואס טראגט ארויף די קאפ אויף די מזבח, דער כהן וואס גייט ארויף די ramp דערמיט אויף די מזבח, זאל נישט פילן ווי ער ברענגט גארנישט, ער ברענגט סתם ביינער, ער האט נישט וואס מקטיר צו זיין, האט מען געזאגט ער זאל ארויפנעמען די רעכטע פיס אויכעט, ס'זאל זיין א חתיכה הראויה להתכבד, אבער מען זעט די קאפ איז א שטיק ביין. so כי איצטריך קרא, ווען דאן דארף מען האבן א פסוק אז די עצמות און גידים גייען אויף די מזבח, לפרשו פאר ווען ס'איז געווארן separated פון די פלייש, אז מיט דעם אלעם גייט מען עס מקטיר זיין. ורבי, רבי האלט אז מען לערנט נאר ארויס עצמות און גידים וואס זענען connected אויף די מזבח, דארף מען ארויפלייגן אויב אזוי מחוברין דהיתרא, די גידים און עצמות וואס זענען connected וואס מען מעג עסן, לא איצטריך קרא לרבי, צדיק עמוד בית. אויף דעם אז טאמער מען מעג עס עסן איז נישט קיין דארף איך נישט האבן קיין פסוק צו זאגן אז מען דארף עס ארויפלייגן אויפן מזבח, ווייל איך קען עס ארויסלערנען פון די קאפ, אזוי ווי די קאפ לייגט מען אויף די מזבח, אזוי אויך וועט מען לייגן any part פון ביינער אדער veins וואס מען קען עסן. כי איצטריך קרא, ווען דען דארף מען האבן די פסוק? לגיד הנשה במחובר, טאמער די גיד הנשה איז נאך אלץ connected צו די פיס, היות די גיד הנשה איז אסור באכילה, אויב אזוי איז עס זייער אנדערש ווי די קאפ, don't compare it to the head, די קאפ מעג מען עסן, די גיד הנשה טאר מען נישט עסן, אויב אזוי וואלט איך נישט ארויסגעלערנט די דין פון די גיד הנשה פון א עולה אויב ס'איז נאך connected צו די פיס, פון די דעם וואס מ'דארף מקריב זיין די קאפ פון א עולה צוזאמען מיט די rest פון די פלייש, אויף דעם דארפסטו האבן א special פסוק והקטיר הכהן את הכל המזבחה, און כ'גיי מרבה זיין די גיד הנשה וואס איז connected. היות איך דארף האבן די פסוק פאר די מקטיר זיין די גיד הנשה, קען איך נישט ארויסלערנען אז גידים און עצמות וואס זענען געווארן separated פון די פלייש אז מען גייט עס נאך מקטיר זיין אויפן מזבח, און ממילא דארף איך עס ארויסלערנען פון די מיעוט פון ועשית עולותיך הבשר והדם אז גידים און עצמות וואס זענען מותר באכילה גייט מען נישט מקריב זיין אויף די מזבח once it was separated. דאס האב איך שוין אמאל דערמאנט פון די הייליגע תפארת שלמה, even though עצמות וואס זענען נישט ראוי ארויפצוגיין אויף די מזבח, סתם אזוי א ביין וואלט מען נישט געלייגט, אבער עם כל זאת אויב זיי זענען connected צו די פלייש גייט מען עס יא ארויף לייגן, האט ער געזאגט אפילו א מענטש וואס איז נישט ראוי פאר זיך אליין צו זאל זיין זיינע תפילות זאלן נישט נתקבל ווערן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער אויב איז ער מחובר להצדיק האט א עליה צוזאמען מיט די צדיק צוזאמען מיט זיינע תפילות און אזוי ווייטער. רבי דוד שמואל האט צוגעלייגט, דא זעט מען אין די גמרא נאך א גרעסערע חידוש, נישט נאר א זאך וואס איז connected, נאר אפילו א דבר של איסור, די גיד הנשה, אויב איז ער connected, זאגט רבי, די תורה האט מחדש געווען ס'גייט ארויפגיין צוזאמען מיט דעם, מ'עט מעלה זיין ס'וועט האבן א תיקון און מ'עט עס ארויפנעמען. די ספר פון רבי בנימין מענדלסאן ברענגט ער אז די טאטע פון בעני גאנץ, בעני גאנץ איז געווען די defense minister אין ארץ ישראל, ער איז געווען א cabinet member, ער איז נאך אלץ א גרויסע politician, זיין טאטע האט געהייסן נחום גאנץ, ער איז געווען פון די מייסדים פון די כפר, כפר אחים הייסט עס, אזא מושב לעבן קוממיות. ווען ר' בנימין מענדלסאן איז נפטר געווארן איז דער נחום אנגעקומען מנחם זיין די קינדער פון די קוממיות'ער רב, ער האט געזאגט ער האט something special וואס לכאורה האט קיינער נישט נאך פון זייער טאטע, האט ער דערציילט, זייער טאטע ר' בנימין האט אים אמאל גערופן אויפצוטון פאר עניני שבת שמיטה אין דער מושב אין כפר אחים, האט ער געזאגט ער איז מסכים, even though ער ווייסט ס'גייט זיין זייער זייער שווער ווייל אסאך פון די מענטשן דארט אין דער כפר זענען anti anti דתי, זיי האבן נישט ליב anything וואס האט צוטון מיט אידישקייט, אבער אויב דער רב וועט אים צוזאגן אז ער וועט אים צוהעלפן אויף עולם הבא און ער וועט עדות זאגן אז ער האט א טובה געטון, אז דער נחום האט א טובה געטון פאר אידישקייט, ער וועט קומען עדות זאגן בבית דין של מעלה, דעמאלס איז ער גרייט עס צו טון. so דער רב האט זיך פארטראכט, נאך אפאר מינוט האט ער געזאגט מיט א שמייכל, okay, ער איז מסכים און ער האט צוגעזאגט. זאגט נחום, ניין, דאס איז נישט גענוג, ער ווייסט וואס גייט געשען, לכאורה גייט דער רב נפטר ווערן סאך פאר אים, ער איז געווען סאך עלטער ווי אים, און by the time דער נחום וועט נפטר ווערן, וועט שוין די קוממיות רב זיין זייער זייער הויך אין די היכלות העליונים, ביז מ'וועט אים מודיע זיין אז נחום איז נפטר געווארן וועט זיך שוין פארשלעפט ווערן, און אינצווישן גייט מען אים שוין פסק'נען אין גיהנום, ס'וועט זיין זייער שווער אים ארויסצונעמען. ממילא בעט ער די רב זאל אים געבן א כתב, אז תיכף ווען נחום גייט נפטר ווערן, גייט ער קומען עדות זאגן לטובתו תיכף ומיד. און למעשה, די רב האט מסכים געווען, די קוממיות'ער רב האט מסכים געווען און ער האט עס געשריבן, און ער האט ארויסגענומען די צעטל, ער האט זיי געוויזן. so זעהן מיר אלע סארטן, טאמער איז מען מחובר להצדיק, קען מען האבן א עליה, האט מען א עליה. ורבנן, די רבנן וואס וואס גייען ענטפערן אויף דעם, די פסוק קען נישט קומען מתיר צו זיין די מקטיר זיין די גיד הנשה בשעת נאך connected צו די ירך, ווייל די פסוק זאגט לגבי די קרבנות וואס מען דארף ברענגען ממשקה ישראל, דאס מיינט מן המותר לישראל, דווקא זאכן וואס זענען מותר פאר א איד צו עסן אדער טרינקען, דאס קען מען לייגן אויף די מזבח, למשל פלייש פון די קרבן, די וויין פון די נסכים, דאס איז מותר פאר ישראל, און ממילא טאר מען נישט מקריב זיין די גיד הנשה אויף די מזבח אפילו ווען ס'איז connected צו די ירך, פארוואס? ווייל די גיד הנשה איז אלעמאל אסור פאר א איד, אויב אזוי די פסוק איז מרבה גידים און עצמות לגבי מקריב זיין אויף די מזבח, קומט מרבה צו זיין גידים און עצמות וואס זענען געווארן separated פון די פלייש. ורבי, רבי האלט אז די גיד הנשה גייט אויפן מזבח, ער גייט זאגן, ניין די חכמים זענען נישט גערעכט, ווייל מידי דהוה אחלב ודם. די גיד הנשה איז נישט אנדערש ווי חלב און דם, חלב און דם איז א חלק פון די קרבן, ס'איז אסור צו עסן, אבער מען דארף עס מקטיר זיין, אויב אזוי די גיד הנשה איז אויך א חלק פון די קרבן, דארף מען עס מקטיר זיין. ורבנן, די רבנן גייען זאגן ס'איז זייער אנדערש ווי חלב ודם, ווייל חלב ודם מצוותן בכך שאני, די תורה האט בפירוש געזאגט זיי זענען די main חלק פון די קרבן, מען דארף עס מקריב זיין, די גיד הנשה איז נישט די עיקר פון די קרבן, און ממילא נישט קיין מצוה עס מקריב צו זיין, נאר ווען ס'איז connected צו די ירך, צו די פיס פון די בהמה, so די ציווי התורה מקריב צו זיין די חלב און דם even though ס'איז אסור באכילה גייט נישט זיין א ראיה אז מ'מעג אויך מקריב זיין די גיד הנשה וואס איז אסור באכילה. זעהן מיר אבער, די תנאים האבן זיך שוין געקריגט אויב די גיד הנשה פון א עולה גייט אויפן מזבח ווען ס'איז connected צו די ירך. לויט רבי איז עס מותר מקריב צו זיין, לויט רבי חייא בר יוסף אויבן אז ס'נישטא די איסור גיד גייט נישט אן ביי קדשים וואס מ'גייט נישט עסן, אויב אזוי גייט מען עס מקריב זיין נאר ווי לאנג ס'נישט געווארן separated. לויט די חכמים טאר מען עס נישט מקריב זיין, אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט אויבן אז די איסור גיד האנשים ביי די קדשים וואס מ'קען נישט עסן איז אסור, ממילא דארף מען עס אראפנעמען פון די ירך פאר מ'גייט עס ארויפלייגן אויפן מזבח. אמר רב הונא, גיד הנשה של עולה, חולצו, ער דינגט זיך און ער האלט מען דארף עס ארויסנעמען און מען גייט עס אוועקווארפן ווי לתפוח, אינמיטן די מזבח געווען א גרויסע בארג פון אש, היות מען טאר נישט מקטיר זיין די גיד צוזאמען מיט די רעסט פון די פלייש אויף די מזבח, דארף מען עס ארויסווארפן אריינלייגן אין די בארג פון אש אינמיטן די מזבח, so נאכדעם וואס מען האט ארויפגענומען די ירך אויף די מזבח, נעמט מען ארויס די גיד און מען ווארפט עס אריין דארט אין די בארג פון אש, און פון דארט האט מען עס שוין ארויסגענומען צו מחוץ למחנה צוזאמען מיט די אש, נאכדעם האט מען געלייגט די ירך אויף די מזבח און מקטיר געווען אויף די מערכה. אמר רב חסדא, האט רב חסדא געזאגט, מרא דכי, אזוי ווי רחמנא לצלן, וויאזוי קען דען זיין, it doesn't make sense, מי כתיב, שטייט דען אין פסוק על כן לא יאכל המזבח את גיד הנשה, שטייט ערגעץ אז ס'דא א issue אז די מזבח זאל עסן די גיד הנשה? זיכער נישט, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה כתיב, אויב אזוי פארוואס זאל מען נישט מקטיר זיין די גיד אויף די מזבח אפילו אז ס'איז אסור באכילה? ורב הונא, רב הונא זאגט למעשה ס'איז אסור מקטיר צו זיין די גיד הנשה אויף די מזבח, פארוואס טאקע? זיין מקור איז, ממשקה ישראל מן המותר לישראל, אז ס'דארף זיין מותר באכילה, היות די גיד הנשה איז אסור באכילה, אויב אזוי טאר מען עס נישט מקטיר זיין אויפן מזבח. מיתיבי האט רב געפרעגט א קשיא צו רב הונא פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא גיד הנשה של שלמים, דער גיד הנשה פון א שלמים וואס מען עסט די bulk פון די בהמה, נעמט מען עס ארויס פון די פיס און מכבדו לאמה, מען push ט עס אריין דארט, עס איז געווען אזוי ווי א קליינע flow פון וואסער וואס מיט דעם איז געגאנגען אסאך פון די בלוט איז אהין געגאנגען, און דארט האט מען געלייגט, ווען מען געדארפט וואשן די floors האט מען פארשטאפט די לעכער און די וואסער איז ארויפגעקומען, so ס'איז דארט געגאנגען די עקסטרע בלוט פון די מזבחות וואס מען האט נישט געשפריצט אויף די מזבח האט מען דארטן געלייגט, ס'איז ארויסגעגאנגען צו עמק קדרון. אזוי אויך האט מען עס גענוצט צו וואשן די floors אזוי ווי געשמועסט ערב פסח און נאך זמנים, so די ירך פון א קרבן שלמים ווערט נישט פארברענט אויף די מזבח נאר מען עסט עס, די בעל הקרבן קען עס עסן. היות די גיד הנשה איז אסור באכילה, דארף מען עס ארויסנעמען פאר מען גייט עס באקן, פאר מען גייט עס קאכן, פאר מען גייט עס עסן. זאגט אונז די ברייתא, מען דארף נישט פארברענען די גיד אזוי ווי מען פארברענט די אנדערשע די אנדערע בשר קדשים וואס בלייבט איבער און מען עסט עס נישט, ווייל לגבי די חיוב צו פארברענען פלייש שטייט ביום זבחכם יאכל וממחרת, די טאג וואס מען שעכט א בהמה קען מען עסן די פלייש אויכעט די נעקסטע טאג, והנותר עד יום השלישי באש ישרף, אין other words ס'איז געווען ראוי צו עסן, יעצט איז עס שוין מער נישט ראוי, דארף מען עס פארברענען. זעהן מיר די חיוב צו פארברענען איז נאר אויף פלייש וואס האט געהאט א time lapse, א time zone וואס איז געווען מותר צו עסן, און יעצט האלט מען שוין נאכדעם. אבער רשי פרעגט פארוואס האט מען געדארפט ארויסנעמען די גיד הנשה פון די ירך אין די עזרה און עס לייגן אין די אמת המים, היות די שלמים איז קדשים קלים, אויב אזוי קדשים קלים קען מען עסן אין גאנץ ירושלים, נעם עס ארויס און קענסט עס לייגן any פלאץ אין די שטאט, פארוואס האט מען עס געדארפט לייגן דווקא אויפן מזבח? רשי האט צוויי תירוצים, די ערשטע תירוץ איז אז אנשטאטס גורס זיין די גיד הנשה פון א שלמים גייט מען גורס זיין גיד הנשה פון חטאת ואשם וואס זיי זענען יא קדשי קדשים וואס מען קען נאר עסן אין די עזרה. רשי זאגט נאך א תירוץ, א אינטערסאנטע תירוץ, אז מען רעדט דא וועגן די גיד הנשה פון די שוק הימין וואס מען האט געגעבן פאר די כהנים פון א קרבן שלמים, so די כהנים מעגן עס אויך עסן, די קרבן שלמים קען מען עסן אין גאנץ ירושלים, אבער לאמיר טראכטן, א כהן וואס האט געטון די עבודה, ער האט basically געפארקט אין די בית המקדש אין די עזרה, און ער איז דארט געבליבן א גאנצע וואך, ממילא פשוט פון א פראקטישקייט האט מען עס געלייגט אין די עזרה, ממילא האט מען עס אריינגעלייגט דארטן אין די flow פון וואסער וואס איז דארטן געגאנגען כדי ער זאל נישט דארפן ארויסגיין. ושל עולה, די גיד הנשה פון די עולה, מעלהו האט מען געלייגט אויפן מזבח. מאי לאו, וואס מיינט מעלהו? ער לייגט עס אויף די מזבח און ומקטירו, ער גייט עס מקטיר זיין. נישט אזוי ווי רב הונא האט געזאגט. זאגט די גמרא לא, מעלהו, ער לייגט עס אויפן מזבח, וחולצו, און אויבן האט עס ארויסגענומען פון די ירך און אריינגעווארפן אין די תפוח, אזוי ווי רב הונא האט געזאגט. פרעגט די גמרא מאחר שחולצו למה מעלהו, אויב די second דו קומסט ארויף אויפן מזבח גייט מען ארויסנעמען די גיד הנשה, what's the point פון עס ארויפנעמען אויף די מזבח, נעם עס ארויס פון אונטן און נאכדעם נעם עס לייג עס ארויף אויף די מזבח. זאגט די גמרא משום שנאמר ווייל שטייט אין פסוק הקריבהו נא לפחתך, לאמיר זען דער קרבן וואס דו ברענגסט אויב דו וואלסט עס געברענגט צו די mayor פון דיין city, צו די חשוב'ע מענטש פון דיין שטאט. דער פסוק לערנט אונז ס'איז נישט ראוי צו ברענגען פאר א קרבן עפעס וואס דו וואלסט נישט געברענגט פאר א human being, א חשוב'ע human being. טאמער ס'איז נישט גוט פאר א human איז עס זיכער נישט גוט להבדיל פאר'ן אייבערשטן. די גיד הנשה איז זייער זייער טיף אין די ירך. כדי עס ארויסנעמען דארף מען מאכן basically remote surgery. אויב אזוי גייט די שטיקל פלייש שוין זיין צעפליקט by the time דו ברענגסט עס ארויף אויבן, ממילא זאגט זאגן חזל ברענג עס ארויף אויבן גאנצערהייט, ווען ביסט דארטן אויבן, האסט שוין געברענגט פארן באשעפער, דעמאלס נעם עס ארויס, דעמאלס איז נישט קיין פראבלעם. תניא כוותיה דרב הונא, אז גיד הנשה של שלמים, מכבדו לאמה, מ'האט עס ארויסגענומען פון די ירך און אריינגעלייגט דארט אין די אמה פון די וואסער. ושל עולה, פון א קרבן עולה, חולצו האט מען עס ארויסגענומען פון די פיס, לתפוח און פון דארטן אריינגעווארפן all the way upstairs אריין אין די בארג פון אש. אין מסילת ישרים אין פרק יט רעדט ער וועגן מידת החסידות. זאגט ער עס איז נישט גענוג שאין די בעשות המצוה לבד, ס'איז נישט גענוג סתם צו טון א מצוה, אלא שצריך לכבדה ולהדרה, מען דארף עס מכבד זיין און שיין מאכן, ולהוציא מלבם פון די וואס זאגן אז שיין מאכן א מתנה דאס איז נוגע פאר בשר ודם, זיי ווערן נתפעל, זיי ווערן emotional, זיי ווערן באראשט, זיי ווערן impressed פון דעם וואס מען פאקט איין א שיינע מתנה, דער אייבערשטער care ט נישט וועגן דעם, ער וויל עס סאך העכער פון דעם, עיקר וואס ער וויל מען זאל טון די מצוה נישט קיין חילוק ווי שיין ס'איז, די packaging, די wrapping איז נישט נוגע. זאגט די מסילת ישרים ס'איז זיכער נישט אזוי, even though אונז האבן נישט קיין השגה, מיר קענען נישט פארשטיין די אייבערשטער, אונז האבן נישט קיין שייכות צו פארשטיין די אייבערשטער, אבער אונז זעמיר נאך אלץ מחיוב מכבד צו זיין מיט די בעסטע וואס מען קען, even though ער דארף נישט האבן אונזערע כבוד. און ער ברענגט א ראיה פון די גמרא, הקריבהו נא לפחתך, וויאזוי דארף מען צוגרייטן א קרבן, אזוי ווי מען געבט א מתנה פאר א שר, די presentation איז יא זייער זייער וויכטיג, און ער ענדיגט צו, ומי שממעט בזה במקום שיכול להרבות, איינער וואס קען עס טון שיין און ער טוט עס נישט, אינו אלא חוטא הייסט ער ממש א בעל עבירה. זעהן מיר אז די יסוד איז, די אייבערשטער does need your בעקעטשע, די אייבערשטער care ט יא וויאזוי דו גייסט אנגעטון ביים דאווענען, די אייבערשטער וויל יא זאלסט דיך אויפפירן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, ברענגט א מתנה פארן אייבערשטן, יעדער איינער אויף זיין מצב, ס'זאל זיין עבודה, זאל זיין גמילות חסדים, any מצוה וואס מ'טוט זאל יא זיין properly done. תנן התם האבן געלערנט אין א משנה מסכת תמיד, תפוח, דער גרויסער בארג פון אש וואס איז געווען אויף דעם מזבח, היה באמצע המזבח, געווען אין די center פון דעם מזבח. פעמים, ס'איז געווען אזוי פיל אש דארטן, היו עליו כשלוש מאות כור, 300 כור, דאס הייסט 30 סאה, א כור איז 30 סאה, so 300 כור איז א גוזמא, ס'איז די measurements פון זמנינו, לויט רבי אברהם חיים נאה איז עס 74.65 cubic meters, לויט די חזון איש איז עס 129 cubic meters, ס'איז א גוזמא, א ריזיגע ריזיגע זאך. אבער רבא, זאגט רבא, טאקע גוזמא, ס'איז א גוזמא, און ס'איז קיינמאל נישט געווען אזויפיל, אזא גרויסע number קען נישט זיין, ס'איז פשוט נישט מעגליך אויפן שפיץ פון די מזבח ס'זאל זיין אזויפיל, און מ'צייכנט צו צו די רשב"ם אין מסכת פסחים, אז בדרך כלל די number 300 אדער 400 אין ש"ס איז בדרך כלל א גוזמא, so דא אויך שטייט 300 מסתמא איז עס א גוזמא, אבער bottom line איז געווען א גרויסע תפוח פון אש דארטן. זאגט די גמרא, השקו, נאך א similar זאך זעט מען וואס רבא זאגט אז ס'איז געווען א גוזמא, השקו את התמיד, מ'האט אנגעטרינקען די קרבן תמיד פאר מ'האט עס גע'שחט'ן, בכוס של זהב, מ'האט געברענגט די וואסער אין א גאלדענע כלי, ווען א בהמה אדער להבדיל א מענטש איז dehydrated איז די skin זייער זייער tight, כדי די skin זאל אראפקומען אזוי ווי ס'דארף צו זיין גרינגערהייט, האט מען געגעבן צו טרינקען וואסער און מ'האט עס געלייגט אין א כוס של זהב אין א גאלדענע כלי, so פשוט ס'זאל זיין גרינג אראפצוקומען. אמר רבא האט רבא געזאגט, גוזמא, ס'האט נישט געדארפט זיין קיין גאלד דווקא, ס'האט געקענט זיין copper. Now, ס'דא א high level, א שיינע מדריגה פון copper וואס זעט אויס ממש אזוי ווי געלט, אזוי ווי גאלד. מ'זעט אז אין די כלים אין די בית מקדש וואס זענען געווען פון copper איז געווען נחושת ממורד, א זייער שיינענדיגע קופער וואס זעט אויס ממש אזוי ווי אזוי ווי גאלד. איי, ס'שטייט דאך גאלד. אמר רבא גוזמא, ס'איז סתם געווען א גוזמא. אמר רבי אמי, דברה תורה לשון הבאי, די תורה רעדט אין א לשון פון גוזמא, איז מען נישט דווקא מדייק געווען אין די תורה, ער מיינט נישט חס ושלום קיין שקר, אבער ס'מוז נישט זיין exact exact. דער בן איש חי איז מסביר, פארוואס טאקע האט די תורה גערעדט אין לשון הבאי? מ'זעט אין אנדערע פלעצער אז יעדע תג, יעדע פינטל אין א ספר תורה איז דארט פאר א reason, גארנישט איז איבריג. פארוואס זאל מען זאגן אז די תורה האט גערעדט אין א לשון פון גוזמא? זאגט ער באמת די תורה איז געשריבן געווארן בדרך הנגלה אונז זאלן מיר עס קענען פארשטיין, חוץ פון דעם איז אויך דא א פשט בדרך הנסתר און דרך הסוד. ווייל לעינינו זעט עס אויס ווי א גוזמא. דאס איז פאר די פשוט'ע פשט, אבער באמת על פי סוד איז עס פונקטליך פונקטליך אזוי ווי ס'דארף צו זיין. זאגט ער א שיינע זאך, ס'דא פיר דרכים וויאזוי מ'קען דרש'נען די תורה, פרדס, פשט, רמז, דרוש און סוד. זיי זענען מרומז אין די פיר אותיות פון די שם הוויה. די מהלך הסוד איז די יוד פון די שם הוויה. קומט אויס די סוד איז אין די יוד. זאגט ער דאס איז די לשון הבאי, שטייט דא די לשון הבאי איז די פשוטע גירסא אין די גמרא איז היי וו אלף יוד, אבער מען צייכנט צו אז די ריכטיגע וועג וואלט געווען היי בית אלף יוד. So ס'איז נוטריקון הבא יוד, אז די לשון שטימט זייער גוט לויט די דרך וואס קומט מיט די יוד, דאס הייסט די דרך הסוד עט עס זייער גוט פארשטיין, נאר על פי נגלה איז עס א גוזמא אבער על פי סוד שטימט עס זייער גוט. וכן דברי נביאים לשון הבאי און דברי חכמים לשון הבאי, און רבי אמי רעכנט אויס, דברי חכמים לשון הבאי הא דאמרן, אונז האבן יעצט געזאגט אז די בארג פון אש אויף די מזבח איז געווען 300 כור, די כוס של זהב פון די תמיד איז געווען פון גאלד, נע עס איז אלץ הבאי. דברי תורה לשון הבאי ווערט ערים גדולות ובצורות בשמים, אז מען האט גערעדט דארטן וועגן די ער גייט בויען ריזיגע ריזיגע שטעט די. די פסוק שטייט ביי די מרגלים, זיי האבן גערעדט וועגן ארץ כנען, זענען צוריק און די אידן האבן געוואלט הערן וואס טוט זיך דארט, און מ'זאגט ס'איז דא אזעלכע גרויסע שטעט, עס גייט ארויף ממש אין הימל אריין. די תפארת יעקב שרייבט אז רשי ברענגט די פסוק, אבער לכאורה איז נישטא קיין ראיה פון דעם, ווייל דאס איז געווען די לשון פון די מרגלים, מ'האט פשוט גע quote וואס די מרגלים האבן געזאגט, זעסטו די מרגלים האבן גערעדט לשון נבואי, ווי זעסטו אז די תורה האט אזוי גערעדט, ברענגען זיי צו א צווייטע פסוק, ווען משה רבינו האט גערעדט צו כלל ישראל, שמע ישראל אתה עובר היום את הירדן, לבוא לרשת ערים גדולות ובצורות בשמים, משה רבינו איז געווען די כביכול די mouthpiece פון די אייבערשטער, משה אמת וואס ארוסי אמת, איז ממש די תורה האט גערעדט בלשון נבואי. שטייט נאך א פסוק ווען מ'האט געזאלבט דארטן שלמה המלך, מ'ווייסט אז ווען דוד המלך איז קראנק געווארן האט אדוניהו זיין זון געוואלט ווערן קעניג, ער האט געזאגט ער גייט זיין קעניג, דוד האט עס געהערט, האט ער געזאגט לאמיר יעצט זאלבען שלמה אז שלמה וועט זיין די קעניג. שטייט אין פסוק והעם מחללים בחלילים, די פאלק איז געווען מורא'דיג excited, מ'האט גע jump ט דארטן, ושמחים שמחה גדולה, מ'האט זיך געפרייט א גרויסע שמחה, ס'איז געווען אזוי loud, ותבקע הארץ בקולם, די ערד האט זיך געשפאלטן פון די ערד, so פשוט מיינט עס לכאורה א גוזמא, ס'איז געווען אזוי הויעך אז די ערד האט זיך געשפאלטן. אמר רבי יצחק בר נחמני אמר שמואל בשלושה מקומות דברו חכמים לשון נבואה, אין דריי פלעצער אין א משנה זעט מען אז חזל האבן גערעדט א לשון פון גוזמא ואלו הן תפוח, גפן ופרוכת. ווייל די גמרא אין תמיד זאגט אז רבי יצחק בר נחמני דינגט זיך אויף רבא און ער האלט דווקא די דריי איז געווען א לשון גוזמא ווייל די כוס של זהב האלט ער איז יא, ס'איז טאקע געווען פון גאלד ביי די קרבן תמיד איז געווען פון גאלד, ווייל אין עניות במקום עשירות און ממילא די בית המקדש איז אלעס געווען פון גאלד. און ער רעכנט אויס, תפוח, הא דאמרן די דין אז ס'איז געווען אזויפיל אש כשלוש מאות כור. גפן, דתנן האבן געלערנט אין א משנה מסכת מידות, גפן של זהב היתה עומדת על פתחו של היכל ס'איז געווען א וויינשטאק פון גאלד ביי די טיר פון די היכל, ומודלה על גבי כלונסות ס'איז געלעגן אזוי ווי אויף א וויינשטאק אויף אזעלכע צווייגן וואס האבן עס געהאלטן, אזוי ווי א סוכה פון טרויבן, וכל מי שהיה מתנדב, איינער האט געוואלט ברענגען א בלעטל אדער א גרגיר, או אשכול אדער א וויינשטאק, any פון די זאכן, האט עס געברענגט, תולה בו האט מען עס, ותולה בו און עס אויפגעהאנגען אויף די וויינשטאק, אזוי האט מען געקענט מנדב זיין גאלד פאר די בית המקדש. אמר רבי אלעזר ברבי צדוק, מעשה היה, עס איז געווען א מעשה, עס איז געווען אזויפיל גאלד, ונמנו עליה שלוש מאות כהנים לפנותה, מ'האט געדארפט האבן 300 כהנים זאלן עס אוועקנעמען, ס'איז געווען אזויפיל גאלד, מ'האט געדארפט האבן 300 כהנים, נאר דאס איז זיכער א גוזמא, ווייל מ'האט זיכער נישט געווארט ס'זאל זיין אזויפיל גאלד, אלא מאי, ס'איז א גוזמא, ס'איז געווען א בארג פון גאלד, ס'איז געווען סאך מער, נאר דא איז משמע אז ס'איז געווען א natural זאך, אז מענטשן האבן געמאכט א גאלדענע בוים, און מ'האט אויפגעהאנגען גאלדענע פירות. אינטערעסאנט אבער די גמרא אין יומא דף כ"א עמוד ב' זאגט אז ס'איז געווען א נס אז ווען שלמה המלך האט געבויט די בית המקדש האט ער literally איינגעפלאנצט אין א גאלדענע בוים, און די גאלדענע בוים האט ארויסגעברענגט גאלדענע פירות, so נישט אז ס'איז געווען א human זאך, נאר די אייבערשטער האט געמאכט א נס אויפן בית המקדש. נאר וואס איז די משנה פון די פרוכת? פרוכת דתנן, ס'האט געלערנט א משנה מסכת שקלים, רבי שמעון בן גמליאל אומר משום רבי שמעון בן הסגן, דער זון פון דער רבי חנינא סגן הכהנים, הפרוכת, די פרוכת וואס האט separated די קודש קדשים פון די רעסט פון די בית המקדש, עביה טפח געווען דיק א טפח, ווייל שבעים ושניים נירים נארגת, מ'האט געדארפט האבן אזוי ווי 72 looms זאלן עס קענען וועבן, ווייל כל נימא ונימא יעדע פאדעם פון די פרוכת איז געווען עשרים וארבעה חוטין געמאכט פון 24 חוטין, ס'איז געווען פיר מינים, תכלת, ארגמן, תולעת שני און שיש, יעדע איינס האט געהאט זעקס פעדעמער, four times six איז געווען 24. ארכה, די הויכקייט, די לענג איז געווען ארבעים באמה 40 אמה, ורחבה די ברייט עשרים באמה 20 אמות. משמונים ושתיים ריבוא נעשית, ס'איז געווען געמאכט פון 820,000 פעדעמער. רש"י זאגט דאס איז די סכום פון די פעדעמער וואס מ'האט געדארפט האבן פאר ביידע פרוכת'ן. אנדערע זאגן ניין, אז דאס איז געווען די amount פון גאלד, golden coins וואס מ'האט געדארפט האבן, וואס מ'האט גע spend ט דאס צו מאכן. איז שתיים עושים בכל שנה, מ'האט געמאכט יעדע יאר צוויי. ס'איז דא א אנדערע גירסא, משמונים ושתי ריבות נעשה, נישט ריבוי, נאר ריבות, ריבה איז אזוי ווי א לשון פון ריבה אחת, איין מיידל. ס'איז געווען 82 מיידלעך האבן געארבעט דארטן עס צו מאכן ס'זאל זיין שיין, מ'האט גענומען יונגע מיידלעך וואס זענען נאכנישט געווארן טמא, כדי צו מאכן די פרוכת בטהרה. so, די בן יהוידע זאגט פארוואס האט מען נישט דווקא גענומען מיידלעך, פארוואס האט מען נישט גענומען קיין יונגלעך זאלן עס מאכן, נאר מ'האט געוואלט ארויסשיקן א שטילע message, ווייזן די חשיבות און איידלקייט און ספעשלקייט פון צניעות, אז די פרויען, די מיידלעך וואס מאכן עס זאלן מאכן א קל וחומר, מה דאך צווישן די קדשי קדשים, וואס איז די הייליגסטע זאך וואס איז אויף דא, וואס איז דא אויף די וועלט, מיט דעם אלעם דארף זיין א מחיצה פאר צניעות, איז זיכער נשים און בתולות זאלן זיך זיכער אויפפירן בצניעות, מען זאל זיך אויפפירן איידל. על כל פנים, back to די גיד הנשה, געשטאנען בירך של ימין ובירך של שמאל. די גיד הנשה גייט סיי אויף די רעכטע זייט און סיי אויף די לינקע זייט. זאגט די גמרא, מתניתין, די משנה, לא כרבי יהודה גייט נישט אזוי ווי רבי יהודה טוט. ניין, עס האבן תניא עס האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אז די איסור גיד הנשה אינו נוהג אלא באחת נאר אויף איינע פון די צוויי זייטן, והדעת מכרעת, מ'וועט שוין זען וואס מיינט די דעת מכרעת, אז די תורה האט גע'אסר'ט וועלכע פון די צוויי, את של ימין די רעכטע. איבעיא להו, האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, ווען מ'זאגט מפשט פשיטא ליה לרבי יהודה אז נאר אסור די רעכטע, ומאי דעת, וואס מיינט די דעת? דעת תורה, אז די תורה האט מרמז געווען אז ס'מיינט די רעכטע זאך, מ'לערנט עס ארויס פון די תורה אזוי ווי מ'וועט באלד זען אין די גמרא, או דילמא אדער קען זיין ספיקא מספקא ליה, ניין, ער האט געהאט א ספק וועלכע ס'איז, וועלכע גיד איז אסור, די רעכטע אדער די לינקע, ומאי דעת מכרעת מיינט דעת נוטה, מסברא מיינט עס מסתמא די רעכטע, אבער נישט אז ס'מיינט זיכער די רעכטע מדין תורה. זאגט די גמרא. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א משנה מסכת פסחים, די משנה זאגט העצמות והגידים פון די קרבן פסח, והנותר, און די פלייש וואס בלייבט איבער פון די קרבן, ישרפו דארף מען פארברענען לששה עשר, די זעכצנטע טאג אין ניסן, even though מ'האט עס געבאקן, געפרעגלט, געברוילט, די פערצנטע טאג, מ'האט עס געגעסן די פופצנטע טאג, מ'האט נישט פארברענט אין יום טוב וואס בלייבט איבער, די נעקסטע טאג, ערשט טאג חול המועד האט מען עס פארברענט. והוינן בה, מ'האט געוואלט פארשטיין, הני גידי מאי עבידתייהו, וואס זענען די גידים? וועגן וועלכע גידים רעדט מען? אי גידי בשר אויב מ'רעדט וועגן שטיקלעך גידים וואס איז ראוי צו עסן, ליכלינהו קען מען עס עסן די פופצן טאג אין פסח מיט די רעסט פון די קרבן פסח, פארוואס דארף מען עס פארברענען? ואי דאייתור אויב ס'איז איבערגעבליבן, דאמאלס היינו נותר, ס'איז רעגולער נותר, וואס איז עס אנדערש ווי נותר? אלא נאר וואס דען? גידי צואר מ'רעדט וועגן די veins פון די האלז וואס זענען זייער הארט און מ'קען עס נישט עסן. Now אי לאו בשר נינהו אויב ס'האט נישט קיין שום פלייש, הייסט עס נישט ראוי לאכילה, לישדינהו ווארף עס אין די garbage, מ'דארף עס בכלל נישט פארברענען. ואמר רב חסדא האט רב חסדא מסביר געווען לא נצרכא ניין מ'רעדט וועגן די אנדערע גידים אלא לגיד הנשה, וועלכע גידים רעדט מען וועגן? נאר די גיד הנשה ואליבא דרבי יהודה דאמר וואס ער זאגט אינו נוהג אלא באחת אז ס'גייט נאר ביי איינע פון די צוויי זייטן. איז אי אמרת בשלמא ספיקא מספקא ליה אז רבי יהודה געהאט א שאלה וועלכע פון די צוויי ס'איז, שפיר פארשטיי איך זייער גוט אז די גידים דארף מען פארברענען ווייל ער האט א ספק קען זיין ס'מיינט די רעכטע קען זיין ס'מיינט די לינקע, מספק דארף מען פארברענען ביידע. אלא אי אמרת מפשט פשיטא ליה טאמער דו ווייסט אז ס'איז זיכער מן התורה זיכער דווקא די רעכטע, פארוואס דארף מען עס פארברענען? דהתירא ליכליה, לאמיר זאגן די רעכטע איז די ריכטיגע, מעגסטו עס עסן. די לינקע, די איסורא, לישדייה, זאלסטו ווארפן אין די garbage. אלא מאי מוז זיין, רבי יהודה געהאט א ספק וועלכע פון זיי איז אסור, וועלכע פון זיי איז מותר. אמר רב איקא בר חנינא לא אומר לך מפשט פשיטא ליה, אין אמת אריין האט רבי יהודה געוואוסט אז זיכער מיינט עס די רעכטע, נאר די רעכטע איז אסור און די לינקע איז מותר. והכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי ס'רעדט זיך, מ'האט געוואוסט וועלכע די רעכטע איז וועלכע די לינקע איז, און נאכדעם משהוכרו ולבסוף נתערבו שפעטער איז געווארן אויסגעמישט און יעצט ווייסט מען נישט וועלכע איז די רעכטע וועלכע איז די לינקע, מספק דארף מען ביידע פארברענען. צדיק א' עמוד א'. רב אשי אמר, רב אשי זאגט לא נצרכא, די משנה וואס דערמאנט די גידים רעדט מען וועגן אלא לשמנו, מען רעדט נישט וועגן די גיד אליינס, די גיד אליינס ווייסט מען די רעכטע איז מותר, די לינקע איז אסור, נאר מען רעדט וועגן די פעטס ארום און ארום. תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שמנו די פעטס פון די גיד הנשה מותר מן התורה וואלט עס געווען מותר, but וישראל קדושים די אידן זענען עקסטרע ערליך און זיי ווילן זיך דערווייטערן פון א עבירה, נהגו בו איסור האבן מחמיר געווען פון זיך אליינס, so דער שמן איז זיכער ווען ס'בלייבט איבער, ס'איז נאר א מנהג, מדין תורה איז עס מותר, איז מיט דעם אלעם ס'ווערט נותר דארף מען עס פארברענען ווייל ס'איז מותר מן התורה צו עסן, אויב אזוי ווערט עס נותר די נעקסטע טאג. רב הונא אמר רב הונא זאגט לא נצרכא די משנה דארף דערמאנען דא גידין אלא נאר פאר די outside גיד הנשה, כדרב יהודה אמר שמואל, דאמר רב יהודה אמר שמואל שני גידין הן ס'דא צוויי אויף יעדע זייט, פנימי די inside one סמוך לעצם איז אסור, נישט סתם אסור נאר וחייבין עליו מ'גייט באקומען מלקות, דאס איז די גיד הנשה וואס איז אסור מן התורה, חיצון ס'דא א outer one סמוך לבשר וואס איז נישט אין די פלייש אליינס, אסור ס'איז אסור ואין חייבין עליו אבער קיין מלקות גייט מען נישט באקומען דערויף ווייל ס'איז נאר א איסור מדרבנן, so די outside גיד גייט זיכער איבערבלייבן, אבער קומט אויס ס'גייט ווערן נותר, מ'דארף עס פארברענען ווייל מן התורה איז דאך מותר באכילה. אויב אזוי קענסטו נישט ברענגן פון די ראיה וואס רבי יהודה האט געמיינט ווייל ס'נישטא קיין שום משנה, די משנה איז נישט connected לגבי די ספק וועלכע גיד וואס איז מ'רעדט וועגן ס'אסור, ס'איז זייער מעגליך צו האבן דריי אופנים ווי אזוי ס'קען זיך רעדן, מ'וועט מארגן ממשיך זיין אויף דעם צו קלאר מאכן וואס שיטת רבי יהודה איז געווען. די וואך אין די פרשה שטייט רק בעבותיך חשק ה' לאהבה אותם. זאגט די אגרא דכלה, די ווארט חשק ווערט דערמאנט נאכאמאל אין די תורה, לעצטע וואך אין די פרשה אין פרשת ואתחנן, לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם. אונז האבן נעכטן געשמועסט אין די גמרא, לא מרובכם מיינט אז אפילו בשעת די אייבערשטער איז משפיע א גרויסע שפע, גדולה וכבוד, זענען נאך אלץ די אידן זיך ממעט בענווה פאר די אייבערשטער, מה שאין כן די גוים, די אייבערשטער געבט זיי עפעס האלטן זיי זיך גרויס. א דוגמא צו דעם האט די גמרא געברענגט אונזערע אבות וואס האלטן זיך זייער קליין, אברהם, משה און אהרן און דוד. זאגט ער ס'איז מרומז דא, רק בעבותיך, ס'איז ידוע די גמרא זאגט אחין ורקין מיעוטין הן, ס'איז א לשון פון מיעוט, דאס הייסט, היות אונזערע עלטערן, אונזערע אבות הקדושים האבן זיך ממעט געווען, פאר דעם חשק השם בכם, ס'איז רק בעבותיך, היות די אבות האבן זיך געהאלטן קליין, חשק השם בכם האט דער אייבערשטער אונז געוואלט, ווייל די מדת הענווה איז מורא'דיג חשוב פאר די אייבערשטער סאך מער ווי אלע אנדערע זאכן, Thank you for listening and have a wonderful day.